U kal bañ le i bet ba nol i jôl li Hilôlômbi ba nwo inyule ba niñ ndi we u nla bé nok. I mut a nwo i jôl li Hilôlômbi, u nyi bé inyu a bana mambe maôñg a bana, to a ba mbuu, u nyi bé i homa a ba a niñ, to nkoñ a ba a niñil, to nyus y'a ba nyoo, mapubi, bijek, nson, ngoa, bee, binuga, i ke bisu. Inyule pék yoñ i nla bé pam kiki pék batuupék. I mut a nwo i jôl li Hilôlômbi, a bana niñ boga, hala wee a yi ha bé ndutu, a niñ ikété maséé ni gwéha i Hilôlômbi. I mut a ngwés niñ niñ boga, a nlama bégés mambén ma Hilôlômbi. Mbén bisu Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i ngéda a bi hôla bo i yémbél gwét i Ngog Lituba ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base ba ôm mbom isi, yon i yé le, Man mee a je bañ bijek, a nyo bañ maok ma loñ a ane nye, tiga le a yila nkol i loñ i. I ngéda u nsal bijek gwoñ, u nhôô bisélél gwoñ, u mbañ bee gwoñ, u nyok maok moñ, ndi u nuñlak bijek gwoñ, maok moñ, bee gwoñ ni bisélél gwoñ ni nkoñ isi, hala wee u nke bé maasoñ njom, u ntam bé yom i maasoñ, u nke bé maasoñ ndiñ to nwaa mut woñ libôk. U nyi le kila bisu man mee i yé kila matjél i ke bisu. Ngui Hilôlômbi i nene i ngéda u nsal, u je ngandak, u nye ngandak. Mbén i yôhne baa Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i Ngog Lituba yon yé le, man mee a nuñlene bañ biték gwé, mut a ta bé man mee. Inyule Hilôlômbi nyen a bi ti bôt ba kôba nkoñ. Mu nkoñ u, Hilôlômbi a bi ha lihat ikété isi, lipan li yé mu nkoñ u, malép ma yé mu nkoñ u i ke bisu. Mbén i yôhne aa, Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba i Ngog Lituba yon yé le, munlôm a haba bañ mbôl mudaa to mudaa a haba bañ mbôl munlôm. Inyule Hilôlômbi nyen a nyi inyuki a bi hek munlôm yak mudaa. Niñ yoñ i nkoñ biték yon y'a boñ we le u bana niñ boga. Ngiinda he bé hi jek batole.